Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke malam tu. Nyadi kebendar iya enda entu ulih aku becherita ke kita deh. Tang nyau kasih ga aku meda kita, aku pan nyau rindu, nyau lelengau. Ka becherita ke kita. Kati ku enggau peluang tu bangat nadai amat laban depelaba ke aku. Angka sampai 23 hari bulan baru aku tu nyamai. Dek meda tu hari pagi berapa hari tu nadai entu jenuh dau derumah. Tu baru datai baru udah makai aku lalu nguli nguji ngenatai ke cherita. Ngagai kita enggau naka ulih. Nadai amat peluang tu. Peda kita nyau malam hari baru datai amat kami sebuat kami sebilik laban ke kiruh maya tu benung kiruh ka berunding enggau orang laban anak ke ka kawin tu ditelajin jauh menua nya dari Miri ari endur aku tu. Nyadi nya kebuah kami enti nurun kin pagi. Pulai malam berandau enggau orang nama utai ke digaga bekeni ku gaya ngadu ku utai tu nyau berunding ku utai ke dikena enggau utai bukai. Nyadi enti nya udah kenu ku cherita kenu ku jaku nyu nganti orang ke datai ari Sibu ga bala berida kitai nya yake orang ke nganta ngaga pelamin nya sida tumu datai ditu. Nyadi nyau nganti nya ga kami sebuat tu. Nya kebuah hari tu bangat suntuk uhh laban enggai nyadi ne danti sida enda nemu endur bagi aku ngagai sida location kan ka pedih pedih sida laban nya nyampau diri tama ke dalam kin deh. Enggai sida tak salah enda nemu jalai. Nya kebuah kami tu nyau mayuh enggau utai dirunding kebuah. Penanggul ke enda ulih becherita ngambi kita nemu nama kebuah enggai kumbai kita nyu badu nyu luput enda becherita ukai pia. uhh Nya meh penanggul aku ke diatu sampai 23 hari bulan baru utai tu selesai dikereja kami baru utai tu temu. uhh Nya ke batang iya. Tang taja pia aku enggau naka ulih pegila pelaba aku engka bisi gi peluang aku laban utai ke patut digaga ke dua tiga hari tu nya udah. Tang pengila angka bisi udah nya lusa tulat nadai baru peluang. Aaa baka nya ko pengawa aku tu. Nyadi peninga kitai nyau pulai ngagai cherita. Sigi baka mama bi mayuh penanggul mayuh masa ke dayah kitai jam ke dayah kitai kena madah ke penerang kebuah kitai kena ulih datai ne pia kita ba kita. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke malam tu peninga. Penatai aku ke malam tu ka nampung ke kita cherita Panggau ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Panggau deleka ka aku naka Panggau ke baru bendar enda udah dikachau orang ba kampung tinduk ba selepak bandir. Tang nyu kepuas deka kachau orang iya enggai tinduk agi. Takut ke orang nya datai laban iya nyu deh nyapa manyung iya. Ngangau ke sapa orang ke ngachau ka kita antu jelu, anak mensia anak uda, enti kita nya amat berani ngachau ku pansut kita. Enda aku tu takut kita pia ko kangau panggau. Nyadi kepuas ke ngangau utai ke munyi nya, nya meh orang nya lalu betemu enggau iya dalam mimpi. Lalu madah ke iya. Dik tu amat siko ari mensia ke berani. Pia deka orang nya bejako enggau iya. Nyadi enti beketo nadai penanggul meh dik ngenatai ke empu ngagai menua dik ila. Dik panggau pengering dik bisi, penegar dik bisi tang dik tu panggau nadai kebal panggau aku enda ulih meri dik kebal. Pia dek orang nya. Semina aku ulih meri dek seput dek panjai dek ulih mati sampai tiga kali. Tang enti lebih ari nya, nya baru dek mati amat pangau. Nyadi maya kita ke bekayau mulau dudi hari pia lusa anang irau dek pangau. Agi menua kali dik mati, dik ulih. Pulai baru ngagai rumah, ngagai bilik, ngagai penayak kita. Enda seput diambih dia. Pia deh ko nya. Aku ulih nulung, ulih nampung seput deh sampai tiga kali. Pia deh ko orang nya bejako enggau Panggau. Pengering Panggau bisi, penegal bisi tang iya nadai kebal. Haa nya ga tusah enda ga tulung orang tu. Sapa enda orang tu. Haa ila angka empai madah kini ba tu. Ba tu empai menu legi eh aku ika ke bacha ku tu empai sapa orang nya. Nyadi kenu ku cherita udah Panggau nya bejako enggau orang nya dalam mimpi, orang nya madah ke iya enda ulih meri kebal laban nadai kebal tang pengering Panggau enggau penegal Panggau endang sigi bisi. Pia deh ko. Semina iya nadai kebal. Enda nemu sapa orang tu tang nadai kebal ka nulung iya. Nyadi aku ko iya lama udah ngemata ke dek pia deh ko orang nya. Kenyau ari tua ke udah beserara nyumpit suba aku ngemata ke dek meda pemerani dek tang tu nadai ibuh duji ku agi dek amat berani amat mutus ati kempang pia deh ko orang nya bejaku enggau iya. Nyadi udah orang nya ke badu bejaku enggau iya munyi nya, iya lalu tedani. Kenu ku cherita tedani mia ari ke tinduk ukai te tinduk manah nya ba bandir te enda enda ba bandir iya laban iya ke udah pansut ari bandir nya takut ke orang nya datai. Iya lalu ngering diri semak api dia meh ngantuk tinduk duduk nya kenu ku cherita. Tang pengangkat iya ari nya, iya enggai badu-badu berunding. Laban orang ke bejaku tauka betemu iya dalam mimpi, bangat tak nadai madahka iya sapa orang nya. Neh. Tang nya udah sigi gerinti nulung iya, laban nya udah bejaku madahka udah ngemata beratika iya pengudah seduai ke beserara nyumpit. Nyadi udah bisi siku antu nulung tang enda nemu antu nama nya. Panggau tu tadi. Nyadi kenu cherita ari tawas iya meleka baru bejalai ari endur nya. Tu pejalai Panggau tu ka ngiga jalai pulai ke rumah sida empu laban ke tesat suba deh nadai temu. Nya penyelai Panggau tu. Tu nya udah lama Panggau tu. Nyadi kepuas-puas Panggau tu bejalai begiga ke endur pemulai diri. Kenu ko cherita. Panggau pan lalu rembus ngagai menua. Enda nemu nya menua sapa enggai bula. Iya sigi ngumbai nya menua bala kitai Iban ke semenua tauka segulai makai enggau sida iya. Laban empa pengelama ke bepusin enda temu kini ke tunga. Bepusin sebelah menua nya. Kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas-puas iya ke udah rembus ngagai menua orang, iya lalu bisi tepeda ka jalai tenang baka ke ditengah orang ke kin kitu belama. Jalai kena sigi dipansa tiap hari jalai nya. Iya lalu majak ke jalai iya niti jalai nya laban dikira iya ditu endang sigi rumah orang pun tu. Endang sigi amat pama bisi bekau pe nya rumah orang. Iya lalu majak ka nemu sapa orang nya. Nyadi iya nadai ngira nya ka iya rumah antu rumah jelu munyi ku iya tuju aja mah. Laban lama udah tesat di kampung neh. Nya enti nya rumah sida empu. Enti sema nya tak rumah sida Lunchai. Kenu ku iya. Rumah Lunchai rumah sida iya. Gaga amat tu iya. Laban endang sigi giga endur ka mulai kediri. Tang nyau kelama iya pan lalu majak ke pejalai iya. Nyadi maya ke majak ke pejalai iya kenu ku cherita dia mia nya tadi tak tepeda ke orang ke benung. Begiga ke lauk angka matah paku matah ngulih ke tubo sebelah tisi emperan meh nya. Iya bisi tepeda ke orang da peda iya siko indu oh dua iko indu siko laki orang ke dipeda iya nya tadi. Nyadi iya ke laki nya tak benung nyubok nyubak tubo. Nyadi iya kino nya kenu ku cherita dua iko benung begumpul ke pako. Mayuh pako ba emperan nya tau bisi tubo ke di dia ngumba endal. Nyadi maya nya kenu ku cherita Panggau lalu berati ke orang nya. Depeda iya nya endang sigi. Ukai nya munsuh. Pia deh ku iya. Manah aku nyapa orang nya. Angga tak bala enda jerih nya tediri serumah tauka kediri semenua. Pia deh ko Panggau. Nyadi umul orang nya umas iya daripada Panggau. Iya ke matah pako nya tadi. Nyadi iya ke nyubak tubo tadi enda daripada iya gamal tang iya nemu nya laki. Tak tungging-tungging. Nyadi iya ke matah pako nya tetampak enda mua daripada dia meh lalu ngangau. Ibo! Pia deh ko Panggau. Panggau nya tadi udah iya ke ngangau tak nunggal ga kangau Panggau. Orang ke dikangau ke nya lalu bebingas mua berati ke dini tunga nyawa orang ke ngangau. Sekali meh sida nya meda orang ke ngangau nya tak agi rumpas tak agi biak gamal. Dia meh dua iko nya tadi. Indu ke matah paku dua iku nya lalu malik ngagai panggau peda tak agi biak. Iya lalu ngangau ke laki seduai iya kini nya deka ngangau ke iya. Songkin! Pia deh ko indu ke siku nya. Panggau ninga iya nyebut. Sungkin. Apu bayak meh nya. Angka bala meh nya, angka kitai Iban meh nya. Pia deh ko Panggau ninga nama nya tak Sungkin deka enggau. Nyadi kenu ko cherita, Sungkin nya tadi ninga bini iya ngangau Uma deh. Nama nya Uma? Pia deh ko orang nya. Tak nekang nama disebut tak Uma. Bisi orang Sungkin? Nama dua iko tu tak besebut nama. Nyadi iya ke biak ge nya kenu ku cherita lalu belanda ngagai pun jalai sida iya kin. Nyadi Uma tu tadi meda anak iya ke belanda tadi ne nama deh lari endo pia deh ku iya. Linsu anang lari pia deh ko. Uma nya utai ke dinga iya. Jaku nya jaku Iban. Angka sida tu semak menua Iban tau ke selalu begulai ngan Iban kini. Tang tebah munyi nya ukai kitai Iban dinga apuh. Angka tu bisi semak begulai ngan kitai Iban. Pia deh ko aki kitai Panggau tu suba. Iya lalu majak ke pejalai diri. Meda baka nya Sungkin lalu ngasuh anak enggau bini nya bejalai dulu. Iya ngenudi kediri. Iya lalu ngangau. Apoh Igat nama pejalai dik tak kediri aja. Sapa enggau dik? Pia ko orang nya. Ni nemu nya jaku Iban. Eeh nyumpit aku tu suba iya. Tak tesat. Enda temu kini ke tunga. Tu nyu rembus ngagai menua kita kitu. Nyadi aku tu ka nanya. Angka kita bisi nemu bala kami semenua nyadi minta padah kita. Lama aku tu dah tesat da kampung deh. Pia deko Panggau iya sapa kita semenua dini rumah dik. Pia ga ko Sungkin nya tadi nanya iya. Ooh. Aku tu ari nanga dia iya. Nyadi tuai rumah kami Lunchai. Kami ke suba ke bela begiga ngasu tang nyumpit aku tu nyau tesat nyau tepawah enda temu ke bala nitih ke udok ke nyalak. Pia deh ko Panggau nya. Ooh. Kala aku ninga nya nanga dia pia deh ko. Sungkin bejako enggau iya. Tang jauh nya ari tu amat jauh di tu tepejuh pia deh ko Sungkin. Nadai ngawa enti baka nya enggau kami pulai ke rumah meh pia deh ko Sungkin. Apu manah menyaya. Enti dek kala ninga. Nanga dia ba tuai rumah Lunchai dia meh ka rumah aku. Nyadi arap ke kita nya ulih nunjuk aku jalai pulai lama amat ga aku tudah. Tesat da kampung enda temu kini ke penunga. Ooh anang irau deh bisi orang ngulu ke di ila deh. Nemu sida kami serumah nemu magang nanga dia. Selalu disebut pia deh ko orang nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi lalu ngemai sungkin nya pulai ke rumah. Nyadi anak sungkin enggau uma nya kenu ko cherita dasuh sungkin nya dulu bejalai. Nyadi sungkin nya bejalai dulu agi ari Panggau. Nyadi udah semak datai derumah dia meh sungkin lalu bejako enggau Panggau. Igat Dik nganti ditu. Nyadi aku nanya tuai rumah kami dulu madah ke bisi temuai. Bisi orang laban kami menua tu enti bisi orang tesat ngai ngai ngemai niki sebarang laban tuai rumah kami ka nanya. Pia deka sungkin. Nai barang ku dik meh ku aya. Amat meh aku tu ulih bemalam ba kita. Nadai nemu dini nu aku tu panggai agi. Pia deh ko. Panggau nya bejako enggau Sungkin. Ih nadai tusah dunya tu igat. Enti dik enda tuai rumah kami enggai nerima dik enda ngasuh ditu. Nya kulu kia agi bisi rumah, kulu kin agi mayuh rumah. Mayuh rumah ditu igat. Nama utai tusah dik. Enda siku-siku ga tuai rumah ka nerima. Tang nadai ngawa dik nganti ditu. Aku madah ke tuai rumah kami laban kami ditu enda tau ngerangal utai dipadah kia udah aum udah janji. Anti bisi temuai endang sigi madah kia dulu. Anti iya ngasuh niki baru niki. Pia deh ko. Sungkin bejako enggau aki kitai Panggau tu suba. Nya. Nyadi kenu ku cherita Sungkin lalu nganti ba tisi jauh nya tisi rumah laban kena dasuh enggau kin. Nyadi iya lalu mai. Sida menyanak iya, bini iya, Linsu, laban sida nya ke betangkan nya sigi dulu enta deh. Anak ke nama Linsu, bini iya nama Uma, sigi dibai iya niki dulu ari iya. Nyadi Sepangau asuh nganti dia, iya lalu niki ke rumah, kenu ku cherita. Nyadi iya niki ke rumah tu tadi pejalai iya lebuh maya iya ke ninggalka. Panggau ba tisi berayau rumah jauh diri nya hari nya pejalai iya tak ngerumban da peda panggau. Baka ke bisi enggau utai derumban. Kada enda nya meh engka nya kasih ke aku meda aku tu udah tesat lama nya nya ngerumban madah ka ku kira iya rapal kini. Pia deh ko panggau. Nadai ngawa meh nya asal meh sida ulih ngemai aku enda iya meri makai sehari tu nadai ngawa udah ga ku tu makai tadi pia deh ko panggau deh kati ku enda utai ke sumpit udah nempa iya. Nyadi panggau nganti dia peda pejalai sungkin tak ngerumban. Nyadi kenu ko cherita sungkin ke ngerumban nya tadi nadai meh panggau nemu nama utai ke nyadi. Nyadi enti baka orang ke nginsap bisi iya menua batang insap pengelama aki kitai panggau nya udah dia kenu ku cherita dia mah panggau tu tadi meda orang ke datai ari rumah nya tadi. Nyau bebaik ke duku, bebaik ke terabai, bebaik ke sangkuh. Tang belanda orang nyin nuju iya kia. Bisi ke manyung, manyung meh nya. Utai ke dinga iya panyung. Tu baru iya bisi orang nganyung diri. Pia deh ko. Sapa dudi enda ampit laban siku aja. Pia deh ko. Nyadi nama sida tu tengena jaku Iban neh. Iya engka sigi orang nusi beketo neh laban ne pelaba ka aku tu engka ukai Iban jako tu. Tang orang ke nusi tu engka nya beketo engka enda mu aku enda nemu dini iya bulih. Utai tu temu iya kenya deh. Aku semina nusi au. Anang kita nanya tuba aku. Laban aku tu macha utai ke diberi orang. Utai bekenya ke padah orang bekenya mau. Nyadi kenu ko cherita Sungkin laban iya ke enggai dudi tang kediri tadi aja engka iya enda berani. Nyadi iya ke pulai ke rumah nya kenu ko cherita bepadah. Bepadah ngagai bala sida serumah. Bisi munsuh datai kediri aja. Nyadi iya lalu bebai ke bala ngelaban munsuh enta neh enggai ga siko aja. Uji maya ke bejalai betangkan tadi enti iya sigi ka pantap nya. Tang kenu ko cherita iya enggai enda bebai ke bala. Nyadi nama deh Sungkin tu tadi laban iya ke dulu nemu iya belanda dulu ari orang napat ke endur. Panggau ke nganti. Panggau tu tadi tak empai entu datai dia sida iya laban tak nyelai pejalai sida kiya bebai ke duku bebai ke terebai bebai ke sangkuh. Iya ga bisi manyung. Dia meh panggau kenu ku cherita lalu ngerari kediri neh. Terari panggau ngasa amat tegal panggau terari. Nyadi sida nya tadi kenu ku cherita bisi meda panggau nya lari. Dia sida alu belanda nitih ke panggau. Tang naka penegah meh. Naka ulih tulang sida iya belanda nitih ke panggau tadi. Kenu ko cherita. Nyo nama deh sida iya ke belanda laban sida ke tu mayuh. Nadai takut sida nadai nangi. Sida belanda nitih ke panggau nama utai ke nangi ke agi deh. Munsuh sigi temu siko aja. Majak sida nyadi panggau tadi. Terubah sida iya meda endang sigi amat semak panggau tu. Ha tang menda datai tikau sida enggau sangkuh. Tang nyu lama kelama panggau tu rari kenu ku cherita. Pejalai panggau nya bisi lima singkang sida iya atas sekali panggau nya nyingkang kenu ku empa ngelaju pejalai panggau nya. Nadai entu ulih. Gagai sida iya Panggau tu. Laban enda tegal amat Panggau terari nya. Tegal ga Panggau tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita bendar meh sida nguji ka ngulih ke Panggau nitih ke Panggau tang lalu enda ulih. Sida iya laban ke keran ka ngulih ke Panggau nya laban siko aja enda sida nemu nama iya nya ke Panggau tadi. Sida iya lalu majak meh ngagai nya. Tang nyau lama kelama nyau lemai selemai hari panggau enda ulih sida enda temu sida iya nadai temu selemut agi. Panggau kerari tadi. Kenu ku cherita nyadi sida iya sepi utai ke enda alah titih. Bekau panggau agi sehari sida iya nitih ke deh. Nyadi sida iya hari malam malam ngetu panggau pia mega hari malam panggau ngetu nadai ulih bejalai malam ga panggau tu. Sida iya ngetu panggau ngetu tang meh sida iya ngetu enda enda nemu dini endur panggau sida tang ngetu aja. Nyadi nganti hari siti endur sida iya ngiga bekau panggau nya baru pia deh ko. Nyadi nama deh panggau tu ngetu enda ngidup api. Kenu ku cherita, laban kebuah panggau tu enda ngidup api enggai ke munsuh nya nemu nul iya angka munsuh nya agi ngagai pia deh ku runding panggau nyadi panggau enda ngidup api. Nyadi maya nya panggau lalu ninduk kediri ne. Nadai panggau meh nadai makai utai. Nama utai ke tau empa mata baka nya baka buah ka daun kayu ka nama uhh buah macham meh buah ke ulih empa mata nya ke nempa panggau tu laban iya enggai ngidup api. Kenu ku cherita enggai ke munsuh nya agi ngagai enggai ke orang nemu iya. Nyadi bala munsuh ke ngetu nya tadi nyau laun meh endur sida ka ngidup api. Laban kebuah baka nya, enti sida iya ngidup api agi tumu, enggai ke munsuh nya tak mayuh angka ukai kediri aja, enggai ke sida diikup munsuh nya. Pia ga ku runding, bisi ga sida nya runding nya. Nyadi sida iya enda ngidup api maya hari ke agi tampak. Nyau malam hari tang utai kena sida udah sedia, nya baru sida ngidup api. Nyadi. Udah api didup sida iya, nya baru sida betunu ke utai ke ka nempa tang mari nya udah malam. Nyadi kenu ko cherita maya nya Panggau meda tak bisi senawah orang ke semak nya ngidup api. Semak nal enggau iya nya deh. Kenu ko cherita, apu pia deh ko Panggau. Tu meh sida tu tadi deh. Nya udah tai ditu tu. Badi meh enti aku tu tak ngidup api tadi neh nasib amat. Ngalam aku tu temu re tu deh. Pia deh ko Panggau bejako kediri. Amat sida nya ke ngidup api tadi nyu malam nasib amat ke Panggau enda ngidup api. Nyadi kenu ku cherita Panggau ka ngerari ke nempu ari endur nya Panggau nyu udah enda meda agi. Ari nyu malam ne bekeni deka lari deh. Enti jalai peda peda ari malam ukai Panggau tu bisi mata malam nadai eh. Nyadi ka peda iya lalu ngelalai kediri ninduk kediri. Nadai da pantap ambi daun patah ke mimit. Kenu ko de endur ngali kediri. Nyadi iya pa enda ngali kediri ba baka ngiga bandil kayu semua enda. Iya ba ba ni ke babas ke umbah iya pengerepa. Dia endur ngali kediri kenu ko cherita. Nyadi panggau tu lemai nya tegali-gali pekenya aja. Enggai tinduk. Takut ke orang nya bisi bejalai tauka begiga ke utai malam nya. Enggai ke tetemu ke iya. Ni nemu orang nya laban sida ke nemu ngena api bisi api sida tu. Nemu ngidup api. Tang pegai kayu unggun nya legi deh. Bai bejalai. Temu sida panggau. Nya kebuah panggau tu enggai tinduk. Nganti sida nya ke udah tinduk. Baru iya ka tinduk pia deh ko. Nyadi. Nyawa sida nya dinga panggau endang sigi semampai bejaku, semampai richah sida nya. Laban sida bisi nyebut enti sema enda ulih sehari tu pegila ga kita ngiga tapat ke baru anang lepas ka. Anang ngidup ka sigi giga sampai ulih. Enda patut kitai ngemayuh tu enda tulih ka iya siku aja. Pia deh ko jaku re nya ke dinga panggau. Dini ati enda tusah deh. Ya. Kenu ko cherita maya nya Panggau tan naka ulih mengeredut kediri. Ya. Ngerengkut nama kitai serekun iya enggai ke orang nya nemu endur iya. Nyadi nyau lama selama malam kenu ko cherita orang nya lalu sunyi. Tinduk meh orang dia. Nyadi Panggau tu udah nemu orang nya tinduk. Tang mata iya tadi ka meh iya tinduk. Tang detat ke iya. Enggai ke orang nya datai ke iya. Laban kenu ko cherita Panggau tu suba tinduk bekuruh. Taja pia tu nembiak bujang Panggau tu. Tang iya tinduk bekuruh. Nyadi maya nya angka mata panggau tu nyau enda alah tat neh nyu kepuas nyu lelap iya. Sekali maya panggau tu nyu lelap hari pe nyu kerebak enda tawas neh dia ke endur ngelelap diri empu. Uji tepajak jalai temu utai hari udah kerebak tawas ukai laban kelia tu nadai jam enda iya nemu hari ke tawas enggau empai tawas deh. Tang maya nya iya nya udah telelap ati ku enggau tinduk meh tudah iya. Mata ke enda lah tak. Nyadi sekali meh panggau tu tinduk kenu ku cherita. Dia mederut iya tadi amat tak munyi orang ke narit wi. Nyadi bala sida iya ke. Tinduk bala munsuh ke ngagai panggau nya tadi bala sida sungkin kenu ku cherita ke ngagai panggau enti ninga derut tai ke nyau balat sida pun tekenyit. Huh nyadi sida iya bela angkat magang ninga derut utai nya hari ke nyu udah tawas kenu ku cherita enda kala ninga utai ngemalat nya dia meh sida angkat enda nemu nya nama utai nya. Sida iya alu bela belanda nuju utai ke balat enda derut ne tadi enda nemu nama utai nya. Nyo nyadi maya nya kenu ko cherita panggau tu benung balat ne tarit iya nya. Sida iya alu belanda nuju nya. Nyadi maya sida ke belanda nuju nya pama utai nyu berebut deh. Laban enggai ke enda bulih munsuh ke siko aja nyu nyariah munyi iya. Panggau Palut Dani. Ya. Dia meh Panggau dani tadi Panggau lalu meda bala munsuh ke ngagai nyu berebut nyu ka begulu ngagai iya kia. Nyu semak amat nya. Tang meh sida nya empai ulih nikau ke sangkuh kitai nemu ba kampung ti salah tikau kayu pantup dia ngai nyadi sampai tu ngira ka mantap Panggau tu. Iya main tikau pia sigi temu enda bedengah deh. Teluit ba kayu salah iya. Tang Panggau tu tadi kenu ko cherita iya betul amat dani iya. Dia mia nya tadi lalu engkechit ngelari kediri baru naban ke sangkuh enggau ilang iya enggau duko iya taban ke iya. Sangkuh sumpit. Lari ba panggau te nya meh sida ke nyau rauh rauh madah ke nya iya nya iya pia titih sida iya. Nyadi makin laju agi sida nitih ke panggau makin laju agi ke panggau lari. Panggau amat tegal. Kenu ku cherita, anang ga ka retemu sida agi selemut panggau enda betemu nya panggau ngesuh ke pejalai iya. Nyadi maya panggau ke nengah ai perechik endur panggau ke nengah ai enti kenu ku cherita amat tak balat amat perechik iya nya. Maya ke nengah ai nyamai sida nyidi perechik nya tang maya udah lama nyau rangkai ke perechik pedih sida ngiga. Nyadi maya ke nengah pantai pia mega. Panggau tu nadai entu bekau enggau pandai panggau tu ngelari kediri deh. Nyadi enda temu sida eh panggau tu deh. Kenu ku jaku sida tu ka munuh panggau. Tang taja penda temu sida tu munyi ku utai ke udah dikaum sida iya enda ngelepas ke panggau ka nitih ke sampai panggau nya ulih. Pia deh ko. Majak sida tu ka ngagai panggau bala sida sungkin tu. Mayuh ukai tak sungkin aja deh nemu. Bala sida tuai rumah Gerinang enggau nya bala panggau bala sida Geratung, sida Bandan, sida Kalang enggau begagai ke panggau nya. Nya. Tang meh bendar agi sida ngagai ngasuh panggau jauh agi nadai dipeda sida iya. Nyo nama deh panggau majak lari enda dipeda jam kitai majak ngelari kediri. Nyadi peninga cherita panggau ba. Tusun ketiga dileka aku neka tu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru pegila engka bisi hari anang irau nyadi ulih aku ngenatai ke cherita dua iti asai aku pegila. Nyadi utai ke dipesan aku minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel tu ke sekali tu. Nyadi ba tusun keempat dipelaba ke aku nemu kitai. Nama kebuah pagau tu rari? Tentu bisi kebuah tauka bisi orang sengaja ngasuh pangau tu rari engka ka meda penegal pangau nya. Nya nya kebuah rari kitai enda nemu ba tusun keempat kitai nemu ila au. Nyadi ba tusun ketiga ke neka tu kena ngujung jaku aku, aku meri selamat ninga cherita, selamat beperindang, arap Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.